orn ndorm. Ih ndorm yie mbuo aengx maaih ziangh hoc nyei aengx cuotv jauv daaih taux ndaamv-jauv aqv. Yie mbuo aengx mingh njiec suang lorz nyanc lorz hopv, mbatc mbiauz, yuoqc lai-nyuh, liuz mbuo mv dungx nqemh caux jienv gan jienv daaih mangc oc. Mangc gaax se Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv nyei fai hnangv nor oc. Mbuo nziouv nyei ih ndorm naaiv, yie mbuo daaih biei norm ziangh hoc jiez sin daaih mbenc ziangx daaih nor, ih zanc naaiv, taux naaiv, naaiv juqv norm lengh aqv. Taux naaiv daaih, laengz zingh oc. Lungh jiex jaa mbiuz njang, jiex jaa zieqv duqv mienh hnangv. Naaiv hitv naaiv. Biaa norm lengh hnangv oc, mv gaengh taux juqv norm oc. Liuz se gorngv juqv norm, biaa norm ziangh hoc lengh deix. Aav lamh taux juqv norm lorqc. Njang nyei oc. Njang. Lungh njang dingc loh, lungh njang daaih lauh deix dangh loh. Mbuo aengx za'gengh bieqc nzunc domh jauv, bieqc Neng Aac Sorng, bieqc 152 diuh domh jauv. Naaiv yaac taux lamh taux naaiv Njang-Dorn aqv. Mbuo heuc Njang-Dorn mv baac jangv gauh lorqc. Mangc gaax ndiev wuov buatc diqv dien, gorngv Njang-Dorn mv baac jangv gauh weic zuqc ninh maiv nangc ndo nor. Ninh mv nangc ndo nor, ninh mbuo gorngv heuc Njang-Dorn. Mv baac daaih ndo nyei lorqc, gorngv ndo mv zeiz lorqc daaih. Baengc ndaamv-biauv gauh hlang deix ndaamv-biauv nyei dorngx fai lorqc. Wuov jiex bung nor gengh ndo nyei, jiex bung nor gengh taux baeqv lengh fitv ndo. Njang-Dorn dongh naaiv aqv. Ih ndorm maaih dauh yiem naaiv mbatc lungh maaih norm cie daaih naaiv. Maaih mbiauz nyanc diux nor, sortv maaih mienh buangv maaih janx daaih camv lorqc. Maaih aqv. Yietc ziux nzoih jiex mbong loh. Loz-hnoi ninh mbuo cuotv jauv mingh ndeic nor, ninh mbuo baaux nzung gorngv mbuox mienh, caux dauh duqv ginx nyutc cuotv nziouv feix coux sen dauh nyutc ziux nzoih. Haiz mienh maaih gong gaanv gong louc, fioux cun gaeng-zuangx gaanv cun dauh. Maaih deix hnangv nor gorngv. Gaeng-zuangx naaiv mbatc mbiauz naaiv. Naaiv benx mbatc mbiauz loh, naaiv wuov gaanv mingh mbatc mbiauz, fioux cun aqv. Liuz maaih deix yie gorngv taux doqc sou zingh nyienh naaiv gaanv sou nzaangc. Nzunc la'kuqv mingh niaa wuov joux. Ziux jienv jiex mbong oc. O, janx daaih bueix jienv naaiv mingh sau lomc niaa. O, laaic gengh. Sou zingh nyeic naaiv gaanv sou nzangc fioux cun gaeng-zuangx gaanv zunh dauh maaih deix daaih gorngv hnangv nor lorqc. Liuz lauh daaih maiv longc jangx maiv duqv gorngv aqv. Buatc nyutc ziux nzoih jiex mbong nzueic nyei. Daaih loh, ih zanc naaiv yie mbuo mv gaanv cun loh, gaanv mbatc mbiauz hnangv. Zuqc mingh nziouv nyei mbatc mbiauz, mingh gaanv caangv dorngx yiem. Mv gaanv nziouv nor mienh yaac mingh taux mienh yiem nyei dorngx mienh yiem mi'aqv. Longc mbiauz nyienc nyei dorngx wuov mienh yiem mi'aqv, mienh caangv yiem mi'aqv. Liuz mbuo mingh taux daaih yiem ga'hlen nyei deix dangh mienh mbatc, mbatc nyei deix, mienh mbatc gaux nzuonx nyei mbiauz yaac nyanc baac mi'aqv. Zungv maiv mingh taux yiem jienv mbiauz yaac mv nyanc aqv. Mbuo zuqc gaanv nziouv gaanv mingh caangv dorngx yiem hnangv naaic. Mbuo caux jienv daaih mbatc oc. Mangc gaax eix duqv nor daaih caux jienv daaih oc. Naaiv hopv zuqc naaiv bung naaiv mv maaih nziaaux daaih, mv baac naaiv nziaaux gan ih zanc mv bung naaiv horngz daaih. Naaiv caux gan norm zorng naaiv daaih. Nziaaux norm zorng aiv, dien norm ndaamv aiv dien daaih. Maaih nziaaux ga'naaiv daaih. Njiec jiex loh. Yietc ziuh ziuh nyutc doqc gau oc. Ih hnoi 100 juqv mv baac lorqc. Biauv naaiv nor mv hiuv duqv, maiv jangx mangc aqv. Naaiv maaih nziaaux, jangx jienv maaih nziaaux naaiv. Maaih deix dien nyei. Ninh mbuo mingh saau buonv ov nyei dorngx naaiv maaih njaih camv nyei lorqc. Maaih hieh dungz yaac maaih camv nyei. Ih zanc ninh mbuo koi jienv, koi jienv, koi jienv buonv njaih ih zanc. Longc wuov juang-zinx buonv, longc koi buonv congx nor mv gaengh. Buonv congx nyei nor taux ndiev-gauc nor sai koi. Hieh dungz nor daaih koi da'lorqc bi lorqc, daaih ziangh hnyangx koi dorngx lorqc. Gorngv njaih maaih ziangh hoc koi nyei. Liuz koi mv lauh, i ziex hlaax nyieqc, buo hlaax nyieqc fai i hlaax lengh nyieqc. O, yietc hlaax lengh deix hnangv lorqc. Koi juang-zinx buonv liuz aengx koi buonv congx. Hieh dungz nor daaih da'lorqc bi liuz meih zuqc maaiz taekv, zuqc maaiz jienv ninh nyei sou daaih buonv. Yie mbuo daaih nziouv haic nor, taux naaiv janx yiem nzoih nzengc aqv. Dorngx dongh wuov yie mbuo gorngv maaih mbiauz nyanc nyei dorngx wuov janx yiem jienv ndiev. Yie mbuo zuqc yiem nzuonx mv bung daaih mangc gaax. Ndiev norm dorngx maaih janx yiem jienv nyei. Nzangv yaac taux nzoih nzengc ngaanc nor. O, taux daaih loh ninh. Taux daaih dingh jienv cie loh. Cuotv mingh mangc gaax. Mangc gaax njang. Ih ndorm mv baac maaih nziaaux hlo deix nyei. Mv hlo camv ih hnoi. Maaih deix dien hnangv nziaaux. Ndiev norm dorngx wuov yie mbuo gorngv oix daaih mbatc yiem mbiauz nyanc norm dorngx dongh naaiv nor maah, janx yiem mingh ni naaiv. Fu'dorngh nyei haaix jienv loh, fu'dorngh nyanc jienv loh. Jatv jienv nyei korngx jienv loh. Nyanc jienv kuv kuv nyei. Tor jienv loh. Kuv nyei tor jienv yie zuqc zorqv ga'naaiv daaih. Ninh keix ninh zorqv. Mangc gaax, mangc mv buatc ninh oc. Naaiv hiuv mangc mv buatc ninh. Huqc mingh jiex daaih nyei loh ninh. Ninh taux ndau loh ninh. Taux ndau loh ninh. Ninh taux. Gaux nyei ba'lauc. Gaux nyei ba'lauc. Gaux nyei lorqc. Gaux nyei lorqc daaih nyei. Duqv dongz maah meih. Dongz jienv yie. Hei. Ok. Maiv hiuv aqv, mangc daaih. M'zing mv nangc gaux yaac mv bei. Mangc buatc hlo nyei lorqc. Jaav ninh, jaav fu'dorh nyei nyanc dauh 18 bienx duqv dauh gaux, duqv dauh daaih liuz, liuz jaax mv buatc dongz mi'aqv, nyanc dauh liuz mv buatc dongz aqv. Haaix daaih mv hiuv daaih. Liuz zuov jienv mangc gaax haaix deix dangh hnangv nor. Yie cengx yie mingh oix mingh zorqv loh. Ih ndorm aengx buatc njaih cuotv daaih loh. Yie naaiv domh njaih hlo nyei camv. Cuotv daaih naaiv nyanc miev. Juqv dauh, hietv dauh, 10 dauh, 14 dauh, 17 dauh, 20 dauh. Camv nyei, 20 dauh. Cuotv daaih naaiv nyanc miev. Jangx buatc youz jiex, jiex, jiex gaax maaih guanh nyei jiex oc. Wuov jiex guanh gaax maaih guanh nyei wuov jiex. Jiex mangc gaax. Wuov jiex maaih guanh nyei jiex naaiv. Jiex guanh go gau buatc dien. Jiex guanh mv camv la'haic. Mv guanh camv, mv guanh maaih 20 dauh. Naaiv deix naaiv ninh mbuo mv koi mv bun buonv, buonv nyei dongh njaih dorn, nyungc njaih dorn naaic da'hnangv mbuo deic-bung nyei jung nor lorqc. Mbuo deic-bung jung gaengx wuov jung jieqv nyungc, mbuo naaiv deic-bung njaih dorn naaic lomh naaic. Mv deix naaiv hlo naaiv dongh mbuo deic-bung njaih wuov mv deix naaiv, dongh mbuo deic-bung njaih wuov lomh naaiv. Deix naaiv maaiz taeqv naaiv yiem California zungv mv maaih oc. Yie mbuo yiem naaiv Laatv naaiv zungv mv maaih, mv maaih taeqv maaiz buonv nyungc njaih. Yiem Portland, yiem Seattle, yiem Colorado, yaac yiem ganh norm mungv maaih, yiem ganh norm Laatv, ganh norm Laatv maaih, norm Laatv mv maaih. Gengh hlo dingc wuov nyungc njaih naaiv. Jorng daaih dongh mbuo deic-bung wuov jorng, gengh ndaauv gauh faaux guaax mi'aqv lorqc. Mienh faix mienh hnangv yie nor, yietc dauh naaiv mbuo 10 dauh nyiex, zungv nyiex mv dongz. M'nqorngv naaic mv baac daaih yietc dauh naaic nyiex mv dongz, mbuo nyiex mv dongz. Maaih jienv jorng naaic mbuo nyiex mv dongz yietc dauh m'nqorngv. Nitv daaih America ninh mbuo ndongc naaic hlo mv baac nyiex duqv norm, nyiex duqv norm m'nqorngv hnangv oc. Caux jienv jorng naaic, jorng ndaauv gauh nyiex duqv yietc naaic hnangv. Mbuo nyeic mv dongz nor mv za'gengh henv wuov deix nor gengh. Naaiv yiem go daaih baeng mv duqv fatv, baeng duqv ndongc naaiv. Liuz buatc hnangv nor mv hlo hnangv. Taux fatv naaiv daaih loz wuov ngongh hlo lorqc gaax. Loz su ngongh hlo lorqc. Wuov mbiauz nyanc jienv, mbiauz nyanc jienv ninh ken jienv taux loh wuov. Jangx buatc hnangv, jangx mangc hnangv wuov. Ninh ken jienv taux loh. Wow. Dauh hlo deix lorqc ni. Mangc gaax. Amx jienv naaic. Ndo daaih. Ndo daaih. Aa, hlo deix lorqc, dauh gaux nyei. Dauh. Yaauc, yaauc, ih laanh duqv dauh. Ndortv bueix. Gux gux nyei. Maiv gux, ga'ningv ga'ningv deix hnangv. Nor, o, nor. Mangc gaax. Fingx lingh, fingx lingh jaax. Hlo deix lorqc ni. 20 lengh lorqc. 20 lengh aqv. Hlo deix. Naaiv ih zanc daaih naaiv mbiauh, mbiauh gouv fai mbiauh nyeiz ndaauv. Mbiauh gouv oc. Hnangv zuqc jauv daaih wuov ninh sin hlo mv baac ninh nangv. Daaih ndaauv deix nyei. Nangv jienv zuqc jienv mingh. Ninh ken duqv, ninh ken duqv daaih loh ninh. Ken duqv daaih, mbu'dorngh naaiv ken duqv daaih lorqc, duqv dauh daaih ninh. Nzueic gorx lorqc ninh. Duqv lungh muangx, duqv lungh muangx lai lorqc. Laengz zingh lorqc ih hnoi. Duqv dauh daaih nzueic aqv. Laengz zingh duqv dauh daaih liuz deix dangh. Oc, haaix janx daaih loh. Janx daaih. Thank you. Haiv. Daaih janx daaih mangc aqv. Laengz zingh. Mv ngaatc duqv mbiaauc daaih. Mv ngaatc. Mv ngaatc. Ninh caux mbiaauc suov daaih. Caux mbiaauc suov daaih juov. Ba'nditv ba'nditv nyei. Yie ziouc daaih naaiv daaih mangc. Ni mbiaauc suov daaih ni. Aa, o ni. O, duqv taux, duqv taux ni. Duqv taux, taux ni, ni. Gaux nyei mangc daaih. Mangc daaih gaux nyei mv baac lorqc. Ni nzueic kuv. Yaac kuv lorqc. Maiv haih gorngv naaiv. Gaux mv gaux mv fei mv hiuv. Zorqv daaih ndorqc daaih mangc. Duqv. Mv baac guinh bung daaih mangc jienv ziux jienv. Ninh duqv daaih ni, duqv dauh daaih ni. Ziangh hnoi nyei lorqc, ziangh aanx nyei lorqc, yie mbuo taux naaiv maaih ziangh aanx nyei, mv baac ninh duqv i dauh, mv dauh gaux mv gaux mv hiuv. Daaih yie ziux, daaih yie ndorqc mangc gaax oc, zuov jienv. Mv daaih lorqc. Duqv 16 lengh hnangv. Jangx kuv hnangv gaax, 16 lengh hnangv gaax. Se luoqc bienx lorqc. Thank you lorqc. Duqv dauh daaih aengx caa i dauh lorqc.